Kanti uZanele utyelele laa bhitshi. Lelaa bhitshi elimtyela uZanele. Bendithi akome, ome, hleli ndiyangcangcazela, manixoka ngengxaki. Akusabandi, uyaxoka ulambile. Unyiswa yindlala. Le ndoda yakhe sikinyama. Ithi Kosi, awunazo ii-toothpick, bendirhalela uthi nantsi ecaleni kwakho. Enye into sendanguloo mntu utshomene nabantu abaphezulu. Bendizolo bendisenetshomkazi yam okanye indala. Nakomhlophe mani osithunzela ke yena. Fike nakuloo mbhitsho ndamnqanda ndisithi khanye intombi. Wabona uba ngumlungukazi ngenkani. Yelo bhonya omgunyathi. Mandikhuthazile wavele wapintya wapintya wapintya. Waze wayiviyena andayazi. Yhu yhu yhu. Akushushu. Akushushu ntombi andisathembi. Ngathi senditshiswa nazizona. Soze uve kaloku. Bohlukene. Sukuxoka. Ungatsho nje uzawugqiba onke abantu elalini ntombazana. Mgodi, mgodi, inene kunabayombele egolide. Aha, jonga. Noba sizocela amanzi lo mntana, sizotunga ivule ngezam iglasi. Ah, ndimazela buso babona. Hayi. Uzokuzibona zonke iisini zale mihla. Buya nje uba ndithini. Ah. Uthe begxadaza. Bengagxadazi. Ah, jonga. Akasakwazi nokuhamba kaloku. Imilenze seyiqhela uba semoyeni. Phofu uyakuthanda notywala. Hayi, inkosi enamandla bengathi zinike yonke into mhle yena. Ewe mhle. But omnye hloko leligodogodo. Ndixela uba xa ecukuca usebenzisa izandla ezimbini. Esinye sibamba ibrashi, esinye sibamba intloko. Kuba kaloku umuntu. Asuka. Kodwa ayithethi into yomuncu uba kuyabantu abantwana bethu bathanda la mantombi amileyo kwiiprinta zekhulu. Ayithethi ininzi into yobumuncu.